To, kardom, pini Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat kadokave Inglong akhei kachesong raprap akorte ingjir do, amat kami nelitum ahin pen, APHLC asong pen nangtum aphan kardom pajirlo, lasi pini nelitum dak live nangkok athe lahelo, pini rat aphan pachini nangkok athe lahelo, atumi ko-an a-date lo ho, atumi ke 23 di, 23 arni, Diphu along Bharatiya Janata Party atum candidate welcome padoponlo, lake Diphu Govt Boys School field alongsi padoponlo. Lasi election apor apor lake mesenlo, alanglitum keklem ta, lapen party tin ta lake klempo, nelitum APHLC pen ta kedamtang arni mega rally padoponlo, Phuloni constituency Tarabasa along, hadak 10,000 20,000 amonit chetonglo. Lason athaksi BJP atum ta patumi tarik 23 arni padoponlo, non Congress, AICC, kaprek kaprek political party atum ta election ke lake padoponpo. Lake thang heno kalilo. Seta nelitum patumi Bharatiya Janata Party, BJP atum Diphu Govt Boys along candidate welcome ahut kedamtang ningkan 5 atum Karbi Anglong pen kachepoidun a-MP Horen Sing Bey, alangli rat angno speech kipi nelitum theklonglo, lapen social media news along theklonglo. Alangli lapuson a-speech kipi lake unfortunate, English atum pu unfortunate. Di matha, mane ilitum ta mathathe lason a-speech pi puke. La-an third class a-speech pi puke itum mathathe. Lasi campaign ahut ke nelitum ta party against ke lake ningjebompo, party a-weakness angbong ke BJP atum a-weakness, lapen kaprek kaprek a-political party atum a-weakness lake itum ningjepo. Pen candidate welcome arni ke lake personally komane atum aphan jongjung di sai kangkat atum aphan kejong arni, ka-acting arni pu arni kali mati. Candidate welcome pulo tangte alanglitum a-candidate komatlo, alangli ticket chelongledetlo. Alangli ticket chelongle alar ke komatlo aphan ke non ticket piket Amarsing Tisso aphan, ante Amarsing Tisso alangli keklem kedam kemesen, laso alam rat aphan than nangpo kopi pilo kemesen ke. Lapen non ephrang kevang chelang BJP atum MP hailo pulo tangte kopi pisi rat aphan klem pipo, lasi than nangpo. Ba alanglitum APHLC menang jongsi pulo tangte APHLC a-party atum a-weakness kopilo. Di APHLC atum keklem kedam a-weakness si rat aphan than nangpo. La APHLC atum keklem un-e akam itum BJP atum klemponpo pu lasi than nangpo. Sa non abang ke personal ahin si alangli kedam rong. Lasi MP Horen Sing Bey alangli ticket longledet abang ke nelitum APHLC chot kali, Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat atum aphan ke mepiklo pusi nelitum puji. Pi pulo pulo tangte MP dokbom abang si third class speech kipi pulo tangte parliament along konatsi Hemprek along me palidun lang mati. Di. Konatsi palidun lang. Lasi pini dak nanglitum live along nelitum nangcheklang ahut lapu korte banghini dolo, pu abang ke Welson Timung lo, pen pu alangli men lake Ritu Teron. Alanglitum banghini ke Rongkhelan alongsi vo kachojor. Vo kejor pensi alanglitum a-family chepangrenglo. Party akam keklem along ta alanglitum donation thepiklo. Party akam keklem, party kepangtangji aphan, Hemprek kehang along punon. Lapen ilitum party along keduk kesung case kepu along anta alanglitum vo chojor chot atangka pensi nelitum aphan nang donate dunlo. Lake itum aphan mesen alam lo. Pini arni BJP pupe, Congress pupe, ajat pupe, alanglitum jongsi akenang do pulo tangte alanglitum ok tame pidunlo, rapdunlo. Ante MP Horen Sing Bey patumi asonson Govt Boys Field along candidate welcome ahut kedamtang hala Tarabasa along APHLC atum mega rally kepado un ahut, J.I. Kathar sir, alangli security guard NSG ason athak pu alangli kopi kamatha dam si kejong dam nonte. Ha? Lake itum APHLC ahin pensi isi J.I. Kathar sir along kaparapdunji aphan volunteer ason athak dodunji pulo tangte dress code mesen nangji, ingthir jir nangji, alon dojot pensi dodun nangji. Pu athe pensi alangtum isi uniform ason athak si coat enlo, chosma enlo, ha? Long pant chingthanglo, tie chekoklo, kopilo keheno do ke ladak. Horen Sing Bey kopi pulo aning nangkoi dun ke la. Nangtum nangchethan tha. Nangli third class speech kipi ahut la banghini akorte atum aphan nangli kejong dam ke lake, alanglitum ok kejor chot abang pusi NSG ason athak, National Security Guard ason athak, J.I. Kathar along kedodun aphan nangli kipu dam athe ke, Karbi Anglong arlo ok kejor atum do-an, phak ok kejor atum non, vo kejor atum non, big ok kejor atum non, lang ok kejor atum aphan nangli kapinrem lo lake. Lapen ke neli laso through laso labangso media hoi labangso live hoi pen neli pu kangtung abang lahelo. Horensing Bey aphan ason son jongsi BJP atum campaign along ponbom lam paningjebom pulo tangte, patumi ason lam ningje pulo tangte, BJP atum aphan ke Amarsing Tisso aphan ke minus lake. Patumi ason son speech kipi ke atumi amatsi minus pino lake. Neli atumi Rongkhela along damlo, bang ok kejor atum laso video si langbom mati. Neli theklonglo, ok kejor atum ta aning mai lang non te non ke. Kopusi ok kejor atum si J I Kathar along kacherapdun pu neli kachopatin un hailo. Nangliphan, alanglitum banghini. Arnisi bang nangli hem along vangsi nangliphan sikai si na, hini nangliphan nangchohanglo ma. Nangchohang he. Nangli latum aphan chinine kante, sa alanglitum nangliphan chini. Alangtum banghini nangliphan rap longvek atumlo. Lasi monit aphan nangli langdamri. Nangliphan komantulo nangrap, nanglitum mo alanglitum nangpachethan na. Pini arni ok kejor atum punon, ajat punon, alangtum a-profession lo. Jongsi alangtum aphan jongsi ok kejor nangli ning dokdedet pulo nangli rapdetnon. Sakuri pidetnon, contract pinon. Kapachinthuri aphan kopine business keklemji aphan, thenung business keklemji aphan, nangli rapdetnon. Pini arni Karbi akhei komang kong ok kejor. Ha? Vo kejor abang pu nangkeklang, ok kejor abang pu nangkeklang. Ning si karong nai ma, mate nangli son son kapinrem nangpo public meeting along son son. Lapuson third class kipi ajoine, speech kipi bar ajoine si nangli ticket alongledetlo. Ako lake nelitum APHLC le nangpo alam kali. Ake hai base aho. Nanglitum song klem rapet, MAC khi rapet abang pu an tame nangliphan ke ticket kelongle apot vo si kachotha. Nangli laso alam social media along theklonglo ke di. Vo si kachotha. Aning si cheparong nangli ticket longledet apot. Sum Ronghang aphan ke nangli pilo pu ke. Ticket chepalongledet pu hemepi lo lake pu, hemepi lon rep lo pu. Non ke nangli si hemepi lo lake. Nangli ticket chepalongledet lo ke ante. Kachipindak ke nangli ke in all India mo nangli lo vote kelong kelong nai pu na lo te non nangli ticket ke. Nangli chetherak chetha lahai lam kaningje. Lam ningje thekthe pulo tangte nangli campaign along nangdun nangne. Ako lapu personal si damra-i pulo tangte, nelitum along si lahai proof ke-ong chot na. Personal cheyongra-i pulo tangte. Ha? Election ahut ke lake cheyongpo, a-weakness amoka BJP atum a-weakness kopilo, APHLC atum a-weakness kopilo, ASDC atum a-weakness kopilo, Congress atum a-weakness kopilo, labang ke chot, kacheyong. Dei? Nangli si kejong abang ke chotlo, neli pudai abang ke. Jai latum, APHLC atum re-election alam chiklo throk kali non ke ningkan ko-an plenglo dei. Re-election chobaidatpo. Labangso alam abang ke APHLC atum a-weakness nangli rat aphan paklang. Chot chotlo to, lake itum rat aphan paklang thupo ke. Re-election aputhak ke Guwahati High Court along non ta pending lang, a-case pending lang. Rat aphan pachobai kali. Rat aphan kachongthui kali. Case sulibom lang non, lake itum pa-clear po. Seta la ok kejor atum aphan, la korte banghini aphan, kapinrem, kapatherak, rat angno kejong lake Karbi Anglong adang. Ok kejor abangphu, phan ok kejor atum punon, ok kejor atum aphan anta lake pho rap planglo lake. Ok kejor atum si J I Kathar along kedodun. Ok kejor atum si security ason cheplang pu nangli kejong dam lake. Karbi Anglong arlo ok kejordet kalilo, han kachojor pen chenglok, business keklem atum asi nangli ke kapatheraklo, amat kejorlo, apotsi nangli patumi ason son third class speech kipi ke Amarsing Tisso aphan kaparemji aphansi nangli ke lapuson speech kipilo. Nangli ticket longledet apotsi Amarsing Tisso aphan aning keso pensi nangli lason speech ningje plunglo. Pini arni ke konatlo, labour ke akam klem atum, business akam klem atum konatsi aning kangsamlang. Non nangli son speech kipi. Lasi nangli ako non akaprek mega rally nanglitum BJP rally do pulo tangte lata puthata jo la non todak ta bang dak Diphu along pen bang grapes nanglodun jo ilitum asar J I Kathar aphan ilitum ilin suse nanglodun. Non la nangli la dak live nangpaklang de ho. Non BJP a-meeting kaprek dolo pulo tangte nanglitum la ningje pon tha. La grapes pine ta bang business klem atum, J I Kathar aphan rapdun ada. Pu la ta than pon tha. Dei, lahai alam than pon tha. Bang han nangkelodun, hala ok nangkelodun, pine lahai alam ta than pon tha. Lasi, nangli son son kachopatin, lapuson kachopatin lake, nangli ticket longledet apotsi kachopatinlo nelitum chinilo. Nangli, already nangli ke MP ta man-etlo, MAC ta man-etlo, nangli non ke ticket ta longthu thira thangjanglo. Non alanglitum ok chojor chot atum abang ke pini, non alangtum ke non upcoming, non ephrang kevangji alam ke alangtum ke non ke in future alangtum leader man-et tha. Lasi nangli nanglem nangne, laso alam ke. Ok chojor chot abangphu atum mo isi leader nangmanji. Halaso nangli kopilo puji ke. Laphan nangli chemathalo ma. Lasi non neli aningje rerelo, lapu alanglitum banghini dolo, Pu Welson Timung lapen Ritu Teron. Itum asar J I Kathar along mega rally ahut volunteer ason athak aphi kedodun atumlo. Lake itum NSG pura chipupe gante. Ha? He sar aphan, sar adung kedodun, kopine kitap pachonlo nai, lang pachonlo nai, Hala poho pine arvan lo pute lahai dengdun nangji pu aphansi isi volunteer asonsi kedodun ke alanglitum ke. Dress code ke lake maintain nangkoklo. Sporting wear lahai ke lake chelongle dei kan te. Di, genji chingchoi lahai ke chelongle dei kan te. Dress code lake nangkoklo lake. Nanglitum BJP along ason la, konane churidar achoi chingchoi pahan phung. Konane lahai Punjabi shirt chingchoi pahan phung pu atum ani nelitum ke. Dress code ta maintain pame APHLC pen ke. Lasi APHLC meeting damlo pulo nanglitum theklongji kan te. Di. Lasi isi alam abang kali, Horen Sing Bey akehai nangli isi alam abang kali, ning do tahai mene, kedamtang ticket longledet ajoine BJP atum masi horong khang along bom pangbop ro lake ante aning rong chipi. Ha? Nangli laso alam chematha tha. Rongkhang constituency, nangli constituency amonit si bom kapangbop. APHLC atum kali, BJP atum. Dei, BJP atum si bom kapangbop. Nangli ladak le chematha deno, nangliphan rat aning do ma, dok ma ke. Dei, lasi. Lalo. Lasi non pula, itum banghini akorte atum do pusi alanglitum pen pathan nang alangtum ne Horen Sing Bey aphan kerapdun, bek atum lo. Lake neli pachubai kalilo pini live alongsi pini ala la pathan nang. Alangtum dong han. Tok, akero paper teklo. Alangli sa ke Rongphar sar aphan ta. Lapen pini dak lak nangkelangdun korte ingjir, ai pulun, po pulun, atum an aphan ta kardom pajir iklo nelitum ahin ta. Lalo, ahokpet alam abang ke kecheng pen thanpon iknang. Alam abang ke ASDC movement ahut, CPML movement ahut, Congress ahut, PAPA ahut, puno non BJP an. Bonta me ilitum aphan ahokpet alam nangthan abang lake. Non alangli J I Kathar sir nelitum aphan India Constitution alam nangthan, lapen India Samvidhan alam nangthan, lapen Sixth Schedule alam nangthan. Ho chuan abang inut ta nangthan abang lake. Non alangli J I Kathar sir pen nelitum aphan nangthan pen nelitum ning sampiklo. Hemprek longle ako ke ilitum aphrangsi ke ilimethang longri longpat kosonsi cheraikom nangma pu ke non nelitum aphan J I Kathar sir si nelitum aphan nangthan. Lasi aron atang pensi ajat aklem dam nangji pu nelitum aphan nangthan pachini. Kedamtang ahut lason lason aputhak alam nangthan ma nelitum aphan nangthan abang dei. Political party dambom langbomlo, bonta me lason ahokpet alam ke nelitum nangthan abang dei. Bonta pini an abang ke nelitum ning sampik, alangli J I Kathar sir nelitum aphan nangthan apot. Lasi nelitum non ason son ahut ke ilitum non khei longri keduk thek tiktik atum. Lasi alangli aphan kosonsi ilitum kerapdun thekpo pu matha pensi nelitum bu-ok chojor chot tame, lang-ok chojor chot tame, bi-ok chojor chot tame, phak-ok chojor chot tame, ham chojor chot tame, chek chojor chot tame, theng chojor chot tame, nelitum sekai si ini chepangrum pensi alangliphan pidun, cherapdun. Non ason kerap atum aphansi nanglitum nangchoro nangji. Nelitum adap pen kangthim chojor ha ajo-an, ehem sang aphan ma han aphan ma pan an mathaset. Bonta me alanglitum aphan nelitum ning kangsam kedo ajoksi nelitum cholong cholongle non, sekai sivet non rapdun nangji. La-an thu nelitum kerapdun. Non dak Diphu rongsopi han chojor chot chot atum ta mekhri meklang pen labangso puseng pidundun nelitum aphan nangkerapdun. Nanglitum cholo po atum, pai atum, nanglitum cholo, non khei longri pajok dun ke pusi nangthan thu lang nelitum aphan. Lasi nelitum la-an ning keche-oi kopulo ma kerapdun thekji pusi halabangso arni pen ta nelitum kadokave keduk kelak atum hi kerapdun thulo. Apor ke nelitum ason rapdun nangne dei pulo. Bonta me non kethe keding atum, non nanglitum si power ke-ong, nanglitum tangka maha ke-ong, nanglitum si pidun nangji. Lason ahut ke, non kesung keboi ahut ke, khei longri kepajokji ahut abang ke, non Karbi Anglong kesung thektiklo non. A contract ave, a bill ave, asaboi cholong de, cholong sita rona bipe. Ningkan isi ningkan hini ban an do, ningkan phli an do, ningkan pho an dolo. Pidun nangle ong longlo. Lasi hala ason pote alanglitum ke tangka maha kedo atum ke rapdun nangji. Non nelitum vote chojor chot rap nangji. Bonta me rapdun abang le ongsi nelitum hi cherapdun chetodun thulo jo. Ave rekrak apoisa tame chupidunlo, cherapdunlo. Bang ke security guard. Tangka maha pi pen security guard dodun seti. Nelitum ke nangne. Nelitum ke nangne. Nelitum khei longri pajok nangpo. Khei longri pajok nangpo. Nanglitum si pulo ma de halabangso neta. Ilitum aphrangsi ke sakri longle ako. Kaprek kaprek avarsai longle ako ke hithi kulat pensi chepangchu nangji pu nangtum si ningje. Lasi non hithi kulat ada nelitum Karbi Karbak si bonthiplo, dothiplo. Nanglitum nangchoro nangpo lason ahut abang ke. Theng chojor abang dolo, mesenlo, chek chojor abang dolo, mesenlo, auto cho-ek abang dolo, mesenlo. Phak-ok, bo-ok, bi-ok an chojor abang dolo, mesenlo pusi nangchoro nangpo. Non nelitum aphan nangpuji kalilo, nanglitum si ako nangrap pu nangji. Tangthu ong de. Non nelitum kesung thektik thektik apotlo. Lasi nanglitum aphan nelitum nangpahai halabangso arni. Non nelitum kethekthe lele apot. Nanglitum thek muchot re muchot apot. Nanglitum le angsong ingni dunnoi. Lapen rat aphan nanglang-ot pusi nanglitum aphan nangpahai dun. Nangtum haidet pen non la tilu kelong do bangko, nangber si si thi pu aphansi nangtum hadak angsong kangni dun ma. Matha pame tu. Lapen mo pen, Rongkhelan, vo-ok chojor chot atum pu di nang pu di. Matha pame tha nangle. Kechengsi MP chepahai cheng aningkan ahut. Nangli MP ticket longlo, halabangso arni. Halabangso arni nangli chematha tha. Diphu rongsopi an, volok kiri nanglitum. Volok along, nanglitum la MP aphan chepahai aphan volok ase klemvek nangji pu nangliphan kurusar nangthanvek. Halabangso arni nangli Diphu angkangpi anta volok along longkhai ave. Ejon 2300 nangpipo pu halabangso arni. Bonta inut nangpi abang ave. Aphi an abang neliphan phone nangkurilo, nangli nanglo do, Rongkhelan si do pu. Rongkhelan nangchetonglo. Teron sangho, nangli volok longthekji ma. Longthek chinte nangliphan 2300 nangpipo, ejon long pu. Nangne nephan ke. Akimi klemji pute la nangne, neliphan ke ilin 400 ador achok. Kejor ke 450. Bonta me neliphan ke 400 an achok. Neli si nangpidun. Dak rongsopi, Diphu rongsopi ra pi ekthe ta neli Rongkhelan pen vo-ok chojor chot abang si nangliphan nangpidun. Volok along, neli abisi ali thu 900 be, neli kipu ke 2300 nangpipo pu, nangne, neli ilin 400 abo, ador achok, neli si nangpidun si nangli dak halabangso arni choklem si dam si mephun me-atlo. Tangte neli le biun de pe nangli de, kerem puni khai puni thang puek thi. Lasi nanglangrop nangne, halabangso arni. Lasi ako, jongsi ako nangli vo-ok chung chung ong pada nanghang-o, nangpidunji. Kijoi tame. Kijoi tame nangpidunji, nangrapdunji. Lin pho throk ta. Lin pho throk kali, lin phlikep phokep nangpidunji. Abarim lo neli ke, Rongkhelan along ke vo-ok chojor ke abarim lo. Non Diphu rongsopi, non pini mat, kontel kep, kontel pho nangpitha nangpithek bang ni. Neli nangpithekji, local abo khati ke. Vo ke me ke neli nangpithekji, neli abarim lo dak ke, Rongkhelan along ke. Kadokave ta nangchini neliphan. Abarim lo, neli ko-an ma nangpidun nangpidunji. Nangrap nangji pute nangrap thekji. Neli ke KSA program ahut putame tangka maha pupe pi rekthe putame langlung vo-ok ke chupidun the. Non ta abu tame nangtum aphan nangdunji. Tu kedamtang arni ahut ta. Dak Kopili along. A problem ahut ta neli ke vo-ok ta chupidun, lang-ok ta chupidun. Nanglitum ahin pidun nang dolo ma. Ave, nelitum ni chupi. Rongkhelan eplang, sekai si ini churung jot chot ta lang pidun nang do. Kedamtang ahut ta Mineral College along, target forget nangji pu ahut ta. Ave rekra, kecho ahormu an ta dingin me chupidun plong lang. Nane kesung de boy Karbi Anglong. Nelitum chirung cherek pidunji. Lang chupidunji, vo-ok chupidunji. Nelitum ke party aphan palele ahut ahut ta. Khei longri jok banai. Karbi Anglong te dai dai nelitum khei sodo, inglong sodo ho. La inglong so abang ke nelitum party pu pipin pen ta rap thunji. Lasi nangli matha pame ra kam klem nangji. Dobok lo ma nangchelang rop nangne. Nelitum nanglisi ke nanglangvekji arnam ta do. Lasi nangli ta MP dover ave. Lasi non theklonglo bo. Chloe lo ke non ta. Non a Chloe lo, pilo. Future ke chulo. Nangli nelitum ke vo-ok kachojor theklang. Nangli chojor thekji ma? Chojor thek ma nangli? Vo-ok he. Ha-ok chojor thek ma? Bi-ok chojor thek ma? Thekthe. Nangcharli do-i ba nangcharli dunnon. Nangli along security guard doma dorma pimu isi di, neli ke non ta nanglang-o, bang ti pipila, inut 6000, inut 10000, inut 7000, inut 8000, lang pi theklang. Neli ke bang bang khom handa family tong pangreng theklang. Nangli along, nanglitum atum aphan pangreng thek ma nangli. Mathanon. Neli gari motor nangne, ne keng pen kachok. Lasi matha pame ne lahai abang ke. Nangtum pu ano le, nangtum ha mesen mesen pu pon pon tame pini arni abang nangtum. Kejor dong. Oh, kejor dong, si complain nangpi. Lapen la, nangli la space pi di ho. Media thengno pen la kove ngom plak kan di ho, ningjeri. Palenin palo la bi. Nangli ke ningkan pholo MP kecho, rat aphan kelang bang, inut aphan bang dolo ma, kerap kepi dolo ma. Tuliram Ronghang sir aphan respect pi, alangli ke to rat aphan kerap kepi lang. Ningkan pholo ningkan kep no, ke asap an bang ke pilo to rap lo, Tuliram Ronghang aphan ta choro nai to iso pen ke. Rap lo pilo. Nangli dolo ma? Inut aphan bang kerap dolo ma? Sakuri pi dolo ma? Contract kepi dolo ma? La aphi adap kecho elo theklo nangli ke. La chonghu chobai pen longlo, dak ta thelo. Nangli ketang thu ong pen CM pen ke nangli si akangtui la. CM ke non Tuliram Ronghang ke aber si dolang. Bon tame nangli si akangtui lang. Tuliram Ronghang ke aber si dolang. Bon tame rat aphan penang an kelang dolang lagi. Kanghon ke jinso dolang. Tekok tiki to mane lang la. Nangli ke ason dolo ma, kerap dolo ma? Langle mati nangli ke, lang charli un tha. Awat do nangli ke heno. Nonsi ako nangrap un thu nai abar sana pine nangpiji neli do, Teron Munda. Bang Rongkhelan neli ha Teron nangsai pusi nangpuji, Teron lo ba. Charli un tha. Topo, neli ke lang si lang tang ton neli. Lalu lasi, nangli non de lo, batai batai lo nangli speech kipi, public speech kipi, sob third class aide kedamtang MP dobom ahut ta. Sob third class. Kopine nangcharlidun meme nangli along ave, nanglongde. Karbi Anglong ke, non amat ke state kalilang, state kalilang pusi Karbi Anglong ke, Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan man karjapdun ke MP helo. Dei, CEM atum apar ta MP si ajakong the. Pulo tangte nangliphan si nangchelang prong nangpo dei monit atum ke. Nangli along si nangcharlidun meme nangpo. Atum ya speech kipi along ke, lasi thekthe pu ningjeri ti lahelo ti neli pulo ningjeri thekthe pu ningjeri ho constitution alam ke. Kopusi chapter 2, subpara 7, subpara 2, 7, subpara 2, subpara 7 pu ke dolo. Dak ke ave ho constitution Sixth Schedule along ke. Nangli si kaningje atum speech along, chelang tha. Dak ke paragraph 2, subparagraph 7 pusi pu. Nangli kaningje ke la parlin parlo lilo. Mate nangthai chet ma tumi. Lahelo neli nangkarju ke. Lasi public speech kipi abang ke, Horensing Bey aphan abang ke pangton nangpo BJP atum abang ke. Thekser thekser atum dolang ke ante, papi nang. Non ke party aphan ba palang dolo, amethang hai mes palang dolo. Karbi Anglong, Karbi akhei atum business keklem atum ai mes nangpalang dolo non te. Lapuson abangphu aphan ilitum leader kehokji, arrest ta dolo non ke. Lasi, nangli ticket longledetlo, me-ong chotlo, pini an ke openly itum nangli nangdaklo, nangli longledetlo melo. Athe nangli lam kaningje si third class saide, athon kero alam saide, athon kero alam ningjeje. Lasi nangli party dak kan thekthelo, alam ange. Ticket longledetlo melo, nelitum pu-ik lahelo. Lasi, pini Karbi Anglong arat atum aphan ason son, han chojor chot, ok chojor chot atum aphan ason son si atum ya speech Diphu Govt Boys along ason son, candidate welcome ahut, MP candidate welcome ahut ason, Horensing Bey kaningje ke lake, ok chojor chot atum aphan si kapinrem, kelangrem ason athalo. Dei, chosma chethon tangtun, coat suit, ok chojor chot, boiler chojor chot atum si, J I Kathar along aphi kedun, security ason kedun, puni itum ke security pura chepupedet kente. NSG pura chepupedet kente. Lasi, Party akam klemji pulo tangte, party alam, party a-weakness si dam nangji, personal dam nangji. Ako personal si channel nang pote, yes, we are welcome. Nangliphan nangnep lami, personal ke nelitum ta chini. Personal alam ke. Lasi party a-weakness kopilo, ja, APHLC komat ke-un-e, APHLC ma keklem kele damde. Lahai alam rat bom ponlo. Nelitum pon bomlo kene BJP atum a-weakness kopilo. Hemprek hanghe ta ho. Ha? Lapen ke koson ta hala voter list alam ledet ta ho. Ha? Lason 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 dolo lahai sakuri pidet ta ho. Lahai ke nelitum ke pon bompo lake party pensi damlo. Komane personal lake dam kalilo lake. Nelitum APHLC manda a-weakness kopilo la nangnemot lale ponlo nanglitum. Personal si jong nang nangli. Personal si kachejongji pulo tangte, wah, nanglitum ke dopiklo lake. Nanglitum a-party phuk chot lake, nanglitum a-family masi phuk dagi. Nanglitum lake nangpudam jalo. Nangtum phere nangne, lahai la-an ke damde nelitum. Nanglitum ason nangtum nangho dokoklo ma ningje la kali nelitum ke. Personal nang damde pe. Nangtum party a-weakness ma nelitum puji. Seta personal damde nelitum ke. Seta jongsi non ason ata personal dam ra pule nelitum ho phone ni lake. Aho nang nelitum ho phone pule. Rat aphan than lagi. Lalo, lasi pini, nelitum pini kevang live kevang kok theda lahelo. Kedamtang social media along IT cell, BJP IT cell atum han pejo peja lagi, nelitum ke care ke lahai ke. Seta inut MP kemangtang abang pusi pini arni ok kachojor atum aphan langrok si alangli rat anu kaningje, ha, kapinrem ponpo ajoine si pini itum live nang ko. Lasi morom phi lason klem klem nangne. Gitu. Majok party seta, APHLC atum nangklem nangne, BJP atum nangklem nangne, akaprek kaprek a-party atum ta personal abang ke chejong nangne. Dei, party weakness chejong nang, seta personal chejong nangne. Laso message lang si pini nelitum live nanglo. Lasi kadokave arat aphan tame, pini nanglang dun arat aphan tame, nelitum ahin pen choro si nangphan kurvangthu pajirlo. Kardom.